Sh-cu furca n mãnã tut sh-turtsea, cã foc lu vrea tratlu, umplã shi-l cali. Armãnlu more sh-u ashtipta, shi-n cali giolea, armãnlu more sh-u ashtipta. Ghini ti aflãm, vrutã armãnami, la unã noauã emisiuni, pitricutã cafi sãmbãtã ti voi di la TV Neptun. Dumãnicã, 21 di april, la Muzeul di Artã Popularã, Fundatsia Mushatã Armãnã sh-lansã albumlu Dorlu di Hoarã. La aestu evenimentu fu prezentu shi reporterlu a nostru Goran Kostov Pushuticlu. 21 di april, dumãnicã tahina, multsã armãnj di Constantsa, tu loclu a ducriljei la bãsearicã, aleapsirã aestã aradã unã altã turlii di slujbã. Slujbã tsãnutã di cunuscuta Fundatsii Mushatã Armãnã di Mihail Kogãlniceanu la Muzeul di Artã Popularã di Constantsa, eara cu furnjia a unui evenimentu inedit ligat di nimuritorlu cãntic armãnescu. Evenimentul easti scutearea a casetãljei audio di cãntitsi polifonitsi fãrshiruteshti, album intitulat Dor di Hoarã. Insharea a casetãljei fu agiutatã cu sponsorizari di partea a firmãljei Celco. Albumlu dedicat, ashi cum dzãsi domnul Vili Vishoshenski, prezidentul a Mushatãljei Armãnã, a tutulor atsilor cari minduescu armãneashti, ama shi atsilor cari numata suntu anamisa di noi, ama bana tutã s-au alumtatã ti fuliaua armãneascã, ca di exemplu Gheorghe Dushu. Zburãndã ti fundatsia cari u cumãnduseashti deadun cu nicuchira lui, doamna Nutsi, Vili Vishoshenski spusi cã aestã fundatsii u mutreashti problema armãneascã cu multã seriozitati shi nica adãvgã cã elj cari u conduc fundatsia nu au tu videari mash tsi au faptã armãnjlji ti tricutlu a lor, ama tsi lipseashti s-facã shi tu yinitor. Ti aestu scupo, elj lji nveatsã armãneashti atselj tiniri tsi nu sh-u shtiu limba di dadã, lji nveatsã arãdzli shi cultura a strãpãpãnjlor. Albumlu ari 17 di melodiili naima cunuscuti, interpretati di parea Mushatã Armãnã, iar anamisa di eali s-aflã Un cãntic ca di jali, Aidi bre gione, Sucachea, Dor di hoarã, Tumbe, tumbe shi altili. Ti ispetea ca lucrul s-hibã ghini bitisit, iar iholu s-hibã cãt ma autentic, melodiili di pi albumlu Dor di hoarã suntu cãntati tamam ashi cum li cãnta vãrãoarã vecljilj armãnj, original shi fãrã acompaniamentu di orchestrã. Nj-aveam un dor di hoarã, di hoarã di la noi, s-mi videam ninga nã oarã, pi pãduri ca njits earam, s-mi videam ninga nã oarã, pi pãduri ca njits earam. Nã dzuã oarã sh-vini, di mi vidzui apo, di-sh plãndzea soia cu mini, sh-lãcrãmai sh-eu di caimo, di-sh plãndzea soia.